Abi, your bag, B. Pakinig ka, teacher, ha? Ingat, B. B. Ano cute din yun? Yeah. Thirsty ka, okay? Lumabas na ba ng classroom? Ayan na. Ate! Halika! Ang mga girls. Mga girls na una. Alexandra po. Jana po, Jana. Ay, di si Moon. Jana po. Ay, Jana. Natalia po, Natalia. Natalia. Sandria po, Sandria. Kyla po, Kyla. Sabihin mo ikaw. Sabihin mo ikaw sundo. Ay, Kyla. Thank you. Abelina po, Abelina. May Abelina. Mireya po, Mireya. Wait lang na, Kali po, Kali. Zia po, Zia. Si Harta po. Harta. Carmela po. And Frank po. B. B. Good job. Second day. Ha? Medyo tahimik lang. Okay na, okay na. Kamusta? Ha? Wag mo muna tanggalin yan. Kamusta? Ha? Ball, okay. Anong ginawa niyo kanina? 6-7, no? Ayun. Mon, halika! Mon, halika! Shh, uy. Uy. Lagot ka kay sir. Masisira yan. Ayun na si sir. Uy. Uy na, uy na. Hello, hello sir. Thank you po.